AIFAESA sei halo monitorizasaun ba operadór ekonómiku sira ne'ebé durante ne'e komete infrasaun iha loron boot Natál no Tinan Foun. Atu selebra loron Natál no Tinan Foun, komunidade barak sei sosa sasán, liuliu produtu ai-han sira iha merkadu. Nune'e Inspetora Jerál AIFAESA, Odete Viegas hateten, AIFAESA ho ekipa konjunta sei halo monitorizasaun ba operadór ekonómika sira ne'ebé durante ne'e komete infrasaun iha loron boot Natál no Tinan Foun, atu garante hahán ne'ebé saudavel ba konsumidór sira. Ita planeia hela atu hala'o mós operasaun konjunta. Maibé ita haree mós ho tempu, tempu ida ne'ebé maka limitadu, maibé ami trata atu halo mós operasaun konjunta ho entidades relevantes, atu nafatin ba operadores ekonómikus ne'ebé maka pernah halo ona fraude, ida-ne'e ekipa sei tun atu halo monitorizasaun fali, i tama mós iha parte sira ne'ebé maka ita haree katak sai mós bolu ita-nia atensaun para atu bá nafatin halo kontrolu. Ne'ebé AIFAESA nafatin hala'o nia knaar hanesan baibain, i espera katak iha tinan foun ne'e ami la'ós servisu mesak, iha Natál Ano Novo ami la servisu mesak, mas sei hamutuk ho PNTL sira, PSIK no seluk-seluk tan atu bele hala'o servisu ne'e di'ak. Inspetora Jerál hatutan AIFAESA mós sei kontinua halo inspesaun no fiskalizasaun ba operadór ekonómika sira seluk. Maka AIFAESA tun, maibé AIFAESA nia servisu regulár halo nafatin, tantu iha Dili laran no mós distritu, munisípiu sira. Maibé atu fó-hatene katak kuandu keixas ne'ebé mak tama imediata, 24 horas, ekipa tun kedas. Hahú Janeiru to'o Novembru tinan ne'e, AIFAESA halo ona inspesaun ba empreza 400 resin, husi númeru ne'e 500 resin mak komete infrasaun, no selu koima 440.000 resin ba Estadu. Ekipa kobertura, GMN.